Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ӗмӗрхи ырӑ йӑлана кӑҫал ӳсекен ӑрӑва та явӑҫтарас терӗҫ. Паян Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ ятпа хисепленекен паркра пирвайхи хут ача-пӑча Акатуйне йӗркелерӗҫ. Ачасен пӗрремӗш Акатуйӗ тивӗҫлӗн ирттӗр тесе ҫанталӑкӗ те тӑрӑшрӗ пулас. Хӗвел пайӑркисем паркри йывӑҫ турачӗсем витӗр уявӑн хӑнисем ҫийӗн сапаланчӗҫ. Унччен ачасен пӗчӗк Акатуй Ровесник культура керменӗнче иртнӗ. Унта ытларах культура ҫуртӗнчи пултарулӑх кружокӗсене ҫӳрекенсем хутшӑннӑ. Кӑҫал вара уява анлӑлатнӑ. Шупашкар хулинчи Мускав районӗнчи шкулсенче вӗренекенсене чӗнсе ача-пӑчан пысӑк Акатуйне янраттарма шут тытнӑ. Паян пирӗн ӗнтӗ хулара пӗрремӗш хут ача-пӑча Акатуйӗ иртет. Ку Акатуя эпир ӗнтӗ программа пек ҫырса хулан Шупашкар хулин юбилейӗ валли программа ҫыртӑмӑр. 5 ҫула яхӑн тата та кайран та тата тӑсӑласса шанатпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал вара эпир ҫакӑн пысӑк уяв пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Тӗп тӗллев ӗнтӗ хула ачисене чӑвашлӑха юратма вӗрентесси, чӑваш культурипе тӗплӗнрех паллаштарасси. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Паян Мускав районӗнчи шкулсенче вӗренекенсенчен чи вӑйлӑ арҫын ачана суйларӗҫ. Паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе явса ыталаса ҫӗр ҫине ӳкермелле кӗрешрӗҫ. Арҫын ачасем пурте хӑйсен вӑйне кӑтартрӗҫ. Ара, вӗсем Мускав районӗнчи паттӑрӗ пуласшӑн. Хӗрачасем те ахаль тӑмаҫҫӗ, хӑшӗсем пулас паттӑрсене хавхалантараҫҫӗ, теприсем чӑваш юррисемпе ташшисене шӑрантараҫҫӗ. Акатуйра сӗм авалтан ял ҫыннисем карталанса юрӑсем юрланӑ. Паянхи ачасен Акатуйӗнче тата тепӗр ӑмӑрту пулчӗ. Мускав районӗнчи шкулсенче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче кӑтартрӗҫ. Тӳресем вӗсене тимлӗн сӑнаса чи илемлӗ юрлакан юрӑҫа тата чи хаваслӑ ташӑҫа суйларӗҫ. Пӗрремӗш ача-пӑча Акатуйне хулари культура ҫурчӗсем ҫумӗнчи тата шкулсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗри, 29-мӗш шкулта Галина Корсаков ертсе пыракан «Шӑнкӑрав» ушкӑн. Эпир кунта Акатуя килнӗ. Эпир кунта килнӗ савӑнма, ташлама, юрлама. Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ ятпа хисепленекен паркра яланах ача-пӑча сасси илтӗнет. Паян вара татах хаваслӑ пулчӗ. 13 шкултан 400 ытла вӗренекен килме кӑмӑл тунӑ. Ачасем тепрер хут чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Сергей Рябчиков.